Pada sore menjelang maghrib ini terjadi hujan batu ya di Pekanbaru, tepatnya di Panam. Angin begitu kencang. Ya, sore menjelang maghrib, menjelang berbuka puasa. Jadi pada 2 hari ini ya, Kak, sudah terjadi hujan menjelang berbuka puasa. Tapi pada kali ini sepertinya terjadi hujan batu ya, dan angin begitu kencang. Allahu Akbar. Ya, terjadilah hujan batu es ya pada sore hari ini, hari Sabtu. Angin begitu kencang, hujan es ya, hujan es. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Jadi tidak pernah kejadian seperti ini di Pekanbaru, terjadi hujan es ya. Angin begitu kencang ya Allah. Ya Allah ya Rob. Ya Allah ya Karim. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Iya, hujan nak, hujan. Iya, batu es. Iya, ini kencang. Mak, angin kencang ada di sana. Di mana dapat es batu dari? Di dapur. Di luar deh. Iya. Sini mana tunggu pancul itu? Di mana? Di Lumpik itu? Ada batu es. Hah? Batu es. Batu es? Wah, yang berapa? Tadi lagi cek saya. Terbatu. Nah, biasa kan udah mati kan hujan ya. Kalau